bird khan, reptiles khan, tahan worship kuri ase. Bible te etu against ase. Ama laga bhal nimite aha nai. Hoilebi Isor ta laga plan icha hua nimite aman ke etu bar etu jaga te pathaise. Tai laga icha kuribole ahise. Manu laga khushi kuribole aha nai. Hoilebi Isor laga icha to kuribo koi kena aji etu jaga te khara kurise. Manu bishi manu koi, "Ai, ama laga culture to ama laga identity ase," koi. Ama khan laga culture to asole ama la identity ase koi. Hoilebi etu to false doctrine ase. Etu false teaching ase. Ki nimite our identity is not our culture. Hoilebi ama la identity ki ase koile, Jesus Christ is our identity. Amen. Jisu Krista ama la identity ase. Muria laga din te, apni aru ami muria laga din te, apni laga culture apni ke bachabo naparibo. Ami ke bachabo naparibo. Jisu Krista he ase de. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te koa nishina. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, everything becomes new, koise. Ama khan toh notun laga bachan ase. Ama khan kiman jane ke ase, mili kena Isor ke worship kuribo. Etu worship nathake de, Isor laga kotha ete ekta duita ami koi kena Isor logote ama khan worship kurina jabo. Bible te Romans chapter 1 verse 21 aru 23 te koise. Isor laga kotha tu koise, etu manu khan toh hoishe, although yes, they knew me, tahan toh ami ke jane, hoilebi ami ke worship nakore. Hoile toh tahan ki worship kore? Tahan toh nijor para bana laga, tahan toh animal khan, bird khan, reptiles khan, tahan worship kuri ase. Etu koise. Bible te aru koise, ahi na Mark chapter 7 verse 13 te Isor laga kotha koise. Isor laga kotha tate ama ke koa toh hoishe, apni khan toh hoishe, Isor laga kotha toh remove kurise. You have to remove the word of God because to hand down your tradition. Etu koise. Etu nishina ama Nagaland te exactly it is happening in Nagaland. Amar etu bishi hoshiyar hobo lagi ase. Amar aji yate ahina thaka ha Nagaland te ama khan 1970s te, 1990s te ama laga apuja Rosopi, apuja Mogol hu toh hoishe, tai toh hoishe prophecy dise. Ek din Nagaland te Naga manu chiria worship kuri jabo de koa toh etu prophecy toh 2000 te prophecy fulfill kurise. Aji amar hoshiyar nai bole, Bible te etu against ase. Amar etu jaga te aji bojor te worship kule aha toh. We are not here to please anyone. We are not here to promote Hornbill. We are not here to celebrate this Hornbill. But we are here to worship the King of Kings, the Lord of Lords. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God's people say hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman bi khushi ase. And all the viewers here, bahar para foreign para bi thakibo pare, tourist khan, kiman jon bahar Nagaland outside ase. If you are here in Nagaland just only to worship this Hornbill bird, I'm telling you, you are in the wrong place. Because Nagaland, we declare ourselves as Nagaland for Christ. And so Jesus reigns Nagaland. So Jesus is here with us today. If you are here in Nagaland, if you have not experienced the power of Jesus in your life, you have not tasted the real taste of Nagaland. So this morning I want you to taste the power of Jesus here this morning. Isor laga experience kuribo. Are you ready to worship God? Yes. Are you ready to praise God? Yes. How many of you kiman jon Isor ke worship kuribole ready ase? Let me see your hand. Ekbar hath sabo. Ekbar Jisu naam te khara kuribo. Jisu naam te khara kuribo. Aji etu din toh hoishe ashirwad laga din ase. Isor laga ashirwad bhorta ase. Aji kiman jon thaki ase? Age te koa nishina, manu laga khushi kuribole aha nai de. Hey, ministers khan hobo pare, MLA hobo pare, TDI, MP hobo pare. Ekdom dangor dangor manu thakibo pare. Hoilebi, aji kiman jon ena dikhi ase. Bible te ekta koi kena moikhan gana te jabo. Joshua 24 verse 15 te koise, "Choose today whom you will serve." Apni laga baba baba khan laga aru worship kurina jabo na, Isor Jehovah ke worship kuribo choose kuribi de. But for me and my team, we are here only to worship Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords. Praise the Lord. We are here to exalt Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord.